Kekemi jong Raja Raghuvanshi ke Umar Raghuvanshi. Kelai tho syakilat batai kubor bau raja ude bapet ik kampi sapi lain jong ke yeng kesem berupet mu ye ka akaun jong ke bisnes baro bawat ki himen jong uru abiran kampisa ki pana u. Kelai tho ba kepisah hak akaun jong raja kebun maha. Kekemi ke suba ba omdei tang ke sunam berkisamut ki wepat badan ketian peniap yo raja hendek jinga sela jong ki bun ngut bat ke suba baki behing kesem jong ke sunam ru kila panyedan ketilang. Kalian tu, bawa anda lajar ke jingja ke bawah raja, ulah siapin yam, kapin ke maya kai ke jinglong jong ki bayi ke sunam, balai berikir ki, lukat tu kotun punya thok no, haga jinghisha, kalau orang babaro ni ying jong raja ki kuat berpunya thok hari shisnam, ni haga po diwali, hendai ki bayi ke sunam, kalau orang bakim kuat ban penslam, baki kuat ban pendap no, ya kan kakam, kumta kiru kasyuhun lakahun. Ka Umar Raghuvanshi ke semopang nur ban kin mau yok khun la jong bashua ban tho at na kin thi bro shi ying kibun kam ban pen kre pen krum ba ban pen bit pen biang kibun kam kle thiet jing thiet nak ben ta jing pen riam pen bej namar ki kwa ba ke jing tho raja kandai ke jing tho ka behe ba la pen lut bun ru ha ke jing tho jong raja ber om tang bagi pen lut tang yo raja nda ya ke sunam ru ki pen lut tang ban thiet ki jan kam jong ka